Acu i txedmeḍ keččini? Tura akka k-in-steqsiɣ deg yiwen lama, aql-aɣ di les chutes du Niagara, ddin Rebbi-ines wagi tura acu ixeddem dagi? Ata tura wagi acu ixeddem dagi? Ad iruḥ ar tmurt-is, ad iruḥ ar tmurt-is, lukan yesɛa l'arme chimique, bla Rebbi ɣas l'arme chimique ad tewta. Ata, les chutes du Niagara, la civilisation, muqel kan wigi, c'est des Suédois, avec la civilisation. Wagi iruḥ-d s uqendur-is, s waman-is. Ata dagi, wigi dagi, c'est des Chinois, wagi ddin Rebbu, ad tmamiḍ, ad tewteḍ Rebbi-ines, l'arme chimique ad tewteḍ. Bla Rebbi, ma tafeḍ, ad tewteḍ tura, ad ddmeɣ, ad t-wteɣ seg winna, seg uqendur-agi-ines, ad t-cerqeɣ deg igenni, ad ḍeggreɣ s aman-agi. Ad iruḥ, mi iruḥ, ma iruḥ, inɛel ddin baba. Acu d-iruḥ ad irneg dagi di Niagara. Ad iruḥ ar Saɛudya-ines, ar ṛṛmel, ar lqaḥila, le sable chaud, winna, ad ixewwet, inɛel ddin baba-k. Tfu, inɛel ddin Ṛebbi-k. Inɛel ddin waldi.